ก่อนทีมนครราชสีมามาได้ FC ครับทีมวิ่งแบ็คเวย์เกมนี้ความยากของเกมนี้คืออะไรครับอะไรนะครับท่านความยากของเกมนี้he's asked about how difficult of this game. How difficult? Yes. Playing against BG is always difficult. So, but I was pleased with their performance. We were always in the game, but we conceded silly goals and didn't really cause enough threat in their 18-yard box. ก็คือเล่นกับ BG มันก็ยากอยู่แล้วครับมันเป็นเกมที่ยากแล้วก็เราก็มาเสียลูกง่ายๆไป2ลูกนะครับแล้วสุดท้ายเวลาที่เราไปเล่นในแดนสุดท้ายของคู่ต่อสู้เนี่ยเราทำไม่ดีพอตรงนั้นครับผมมอร์แกนครับเกมนี้ทำไมไม่ดีขึ้น Morgan is not in the bench today. What happened with Morgan today? Not in the bench. Injured. Yeah. บาดเจ็บครับจากเกมที่แล้วจากสมุทรสงครามตรงนั้น He went for a scan this morning and not fit. ก็เขาเพิ่งไปสแกนมาตอนเช้านี้ด้วยครับแต่ว่าไม่สามารถจะลงไปเล่นได้ครับจะกลับมาเมื่อไหร่ When he come back okay I don't know ยังไม่รู้ครับสกอร์นี้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับเขาในเพราะวันนี้ทีมก็เล่นได้ดีด้วย He said about our team today play well but score is 4-0 What do you think about this? I think sometimes it's a good question. It's a good question. I think sometimes as a manager you have to look for a performance and I think I got a performance I didn't get the result ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับคือบางครั้งในฐานะเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยก็คืออาจจะต้องดูเรื่องของ performance หรือคุณภาพการเล่นด้วยนะครับแต่โอเคผลงานแข่งขันเราอาจจะไม่ดีแต่ว่า performance ก็ค่อนข้างดี We put BG under a lot of pressure and had good territorial possession and they were really hurting us on the counter attack แล้วเราก็ทำให้ BG เขากดดันเหมือนกันในบางจังหวะนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เรื่องของการเขาแท็กเราอาจจะทำได้ไม่ดีพอAnd when I look at last year when we played BG, I remember hardly able getting out of our half. This year we're better. ก็คือปีที่แล้วที่เล่นกับ BG เขาสังเกตว่าโอเคปีที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักด้วยแล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็พัฒนาของเราขึ้นมาปีที่แล้วอาจจะแบบบุก BG ถ้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่ปีนี้ค่อนข้างทำได้ดีขึ้นครับ And it also shows that if we're to be an aspiration to be a top side like BG, where we need to strengthen as a club. ก็คือคราวนี้ก็กลับมาดูที่ของเราว่าโอเคเราเจอกับทีมที่แข็งขนาดนี้เราต้องพัฒนาทีมเราไปยังไงต่อนะครับในมุมมองตรงนี้ครับโอเคครับ It's still like early days for Max in his time with BG, but as someone who as you said you took your team to BG Stadium and played a good game. What differences do you see in BG from then and now? Perhaps it's the switch to the back three, or is it the way he utilizes the player? Well, I was a little bit surprised. I saw BG last year, and I thought they were a very good side, very impressive. And someone said to me, "At what level were they?" And for me, I thought they were middle championship in the UK, which is a high standard. And then this season, for some reason, they made a lot of changes. And I as a coach, I did not understand why that was. And there was a load of players. So I think more than anything, it's when you bring a load of different players in, it does take time to gel. And Smithy's really got a great squad of players there, and they know they're good players. Maybe it just needs someone to come in and just pick them up a little bit. But I think it also goes to show that sometimes you can mess around and tinker around with a team too much. Just if a team's a good side, you should look to maybe bring one or two in to add quality. But if you bring 4, 5, 6 and spend 60, 70 million, we've got the same problem but a different level. We've got 16 new players. That team there, only A and Charlie played at BG last year. So we're still developing as a club. But the good thing is, I look at BG and I put them there. And I've told this club that that's what this club should aspire to. And today, when you looked at the substitutions, I couldn't make substitutions to hurt BG, but BG could make substitutions to hurt Karat. ต้องแปลไหมครับ
สรุปก็คือโอเคพี่ก็ถามว่า Oh, you won't be able to talk. จากปีที่แล้วเนี่ย BG กับปีนี้มันต่างกันยังไงเขาก็โอเคบอกแล้วว่าปีที่แล้วค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงดูดีหน่อยแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับแบบอาจจะดาวลงอาจจะมีปัญหาในทีมมันก็ไม่ต่างกับของเราก็มีปัญหาเหมือนกันในเรื่องของลงตัวผู้เล่นอะไรเนี่ยที่เปลี่ยนกันเยอะไปหมดแล้วก็บอกว่าถ้าในปีนึงอาจจะเปลี่ยนแค่2-3คนมันจะไปต่อได้แต่ถ้ามันเปลี่ยนเยอะๆเนี่ยมันต้องใช้เวลานานในการจะบิวพวกนี้ขึ้นมาตรงนั้นมากกว่าที่นี่คือความแตกต่างของที่เขาบอกสำหรับปีที่แล้วกับปีนี้นะครับโอเคครับ Okay. Thank you. ตอนเนี้ยโปรแกรมของสวัสดิ์กันยากมากพอเกมก่อนเขาจะจบแรกๆก่อนจะจบแรกๆเนี่ยโปรแกรมเราเจอแต่ทีมแข็งๆแล้วเขารู้สึกว่าแข่งเพราะว่ามีเกมเยอะ How you planning about the program? Now we have a tough game, more 2 or 3 games. Yeah. Next. But you've seen today, Sweatcat were competitive. We know we're competitive, but we know as a club we have to invest in players to make us better. And 2 or 3 better players today, but we've lost P and Morgan and Peen and that. We might have just been a slightly different result. Not saying we'd have won the game, but you can't say that looking at Swatcat today that we were outplayed because we weren't. So difficult games coming up. But as I said before the interview, before the game, we're a very competitive team now. And that's what we've got to do, be competitive for the next 3 or 4 games. ก็คือก็ต้องพยายามที่จะเขาเรียกต่อสู้หรือแข่งขันที่จะพยายามที่จะเอาชนะในเกมที่มันกำลังที่จะมาถึงเนี่ยครับเพราะว่าในแต่ละเกมเราก็รู้ว่ามันยากมากนะแม้กระทั่งว่าทีมที่เราลงไปเล่นวันนี้ก็จะเห็นแล้วว่าโอเคคาแรคเตอร์หรืออะไรต่างๆเราพยายามที่จะเอาเขาเรียกลงไปอยู่ในเกมการแข่งขันให้ได้นะมากกว่าครับก็คือเตรียมทีมนั่นแหละครับให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเล่นในแต่ละแมตช์ไปครับผม And the one thing that's coming back from opposition is not many people want to play against Swatcat. They think we're a very hard side. Is that right? Yeah. So that as a coach, when people praise your side for being organised and being tough to beat, you hope as a coach you can get better players to take it to the next step. นะก็คือถ้ามองในมุมกลับกันก็หลายๆทีมก็คงไม่อยากเขาเรียกอะไรเขาได้ยินมาคือไม่อยากจะเล่นกับทีมเราเหมือนกันไม่อยากจะเล่นกับโคราชเหมือนกันเพราะว่าเขาก็รู้ว่ามาที่นี่มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมรับมือในคราวต่อไปด้วยเหมือนกันครับผม Okay. โอเค Thank you. ครับ Cup and crab.